មិត្តនៅក្នុងបណ្ដាញ YouTube ទាំងអស់ឥឡូវជួបជាមួយនឹង Channel របស់ខ្ញុំបន្តទៀតនៅមេរៀនមុនអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនរហូតទៅតងទៅនឹងដូចជារៀនទៅតងទៅនឹង PowerPoint ហើយនឹងរៀនជាមួយនឹង Excel ហើយរៀនជាមួយនឹង Microsoft Word យើងបានរៀនជាមួយរៀនជាច្រើនហើយឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅរៀនទៅតងទៅនឹងការធ្វើការងាររដ្ឋបាលមួយគឺទៅតងទៅនឹងការធ្វើសមុតកំណត់ឬក៏គេហៅថាសភើអត្រាកុលឋានដូច្នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចចូលចិត្ត Subscribe Channel របស់ខ្ញុំបាទផងដើម្បីលើកទឹកចិត្តឲ្យបាទខ្ញុំបាទធ្វើនៅវីដេអូក្រោយៗទៀតបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នានៅមានចង្អល់ទាក់ទងទៅនឹងមេរៀនមួយនេះមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច comment នឹងក្រោមមកហើយអរគុណច្រើនសម្រាប់ការទស្សនានៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទហើយបើខាត់ពេលយូរខ្ញុំចាប់ដើមទាំងអស់ទៅម្ដងទៅប្រសាមេរៀននេះវារៀងយូរវែងតិចហើយជាខ្ញុំរៀន10នាទីទេហើយនៅមេរៀនក្រោយខ្ញុំនឹងបរៀនបន្តទៀតអូខេទាក់ទងនឹងការធ្វើសមុតកណ្ដាលហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំចុចទៅលើនេះមកហើយឥឡូវខ្ញុំកំណត់ទៅលើពេលបានអញ្ចឹងហើយខ្ញុំកំណត់ទៅលើ Pale Ale សិនណាខ្ញុំយកខ្សែវាដោយសារតែយើងខ្សែវាជួយ effort ទេលក្ខណៈស្តង់ដាររបស់វាប៉ុន្តែនៅក្នុងសមុតកណ្ដាលដូចជាមាន effort ទេដូចជា craft ផ្សេងប៉ុន្តែយើងកំណត់ហ្នឹងសិនឥឡូវខ្ញុំដាក់នៅកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់តែកន្លែងកន្លែង page sit up នេះខ្ញុំយកតែ 0.5 ញ៉ោខ្ញុំយកតែ 0.5 អញ្ចឹងខាងលើហ្នឹងអូខេក្នុងក្រុមខ្ញុំយក 0.5 ដែរអូខេ 0.5 ឥឡូវខ្ញុំ copy ដែរខ្ញុំ copy វាផាសវាអូខេ copy មកផាសអូខេបានទៅមកខ្ញុំចុច OK អូខេខ្ញុំបានប៉ុណ្ណឹងឥឡូវខ្ញុំ enter វាទៅ enter មកទៀតនេះមកទំព័រមួយទៅអូខេឥឡូវខ្ញុំបានចឹងហើយខ្ញុំចូលកន្លែង insert អូខេឥឡូវខ្ញុំដាក់វត្តថាវត្តមាតអីគេវត្តមាតក្រុងដាក់ព្រះចៅក្រុងកម្ពុជាសញ្ញារូបដែលមានរូបតោ2ហ្នឹងអូខេខ្ញុំចូលកន្លែង design កន្លែង design មកយើងចូលកន្លែងវត្តមាតអូខេបន្តជានេះបងប្អូនមិនទាន់បានយល់តាកតងនឹងមេរៀនវត្តធម្មទេអ្នកបងប្អូនចូលទៅមើលមេរៀនរបស់ខ្ញុំបានទៅនៅក្នុងមេរៀន Microsoft Word ដែរតាកតងនឹងការដាក់វត្តធម្មអូខេដូច្នេះខ្ញុំចូលកន្លែងវត្តធម្មខ្ញុំចូល Custom វត្តធម្មនេះកន្លែងនេះមកខ្ញុំចូលកន្លែង Feature វត្តធម្មអូខេបន្តមកខ្ញុំ select យក select feature select feature ហើយខ្ញុំចូលកន្លែង file ទៅផងស្រាប់មានការរំខានសម្លេងប្រើដោយសារតែគេកាត់ដើមឈើនឹងក្រៅទៅសម្លេងវារំខានហើយជាមិនជាបញ្ហាណាណាទេឥឡូវយើងអាចស្ដាប់បានយើងស្ដាប់អត់គ្នាទៅអានេះសម្លេងរំខានបើយើងក៏អាចខិតខៀងគេបានដែរកំពុងតែគេកាប់ឈើអូខេឥឡូវយើងចូលកន្លែង picture នេះមក picture នេះយើងអាចជ្រើសរើសរូបភាពណាដែលយើងមកពីក្នុង Google មកយើងជ្រើសយើងអាច select វាឥឡូវខ្ញុំដាក់រូបភាពហ្នឹងណាខ្ញុំ select insert វាបន្តពីយើងរួចចឹងហើយខ្ញុំចុចអូខេវាទៅ apply ក៏បាននេះរូបខាងក្រោមបន្តវាអត់ច្បាស់ទេវាចេញព្រាលព្រាលឥឡូវខ្ញុំចុចមកទៀតខ្ញុំមើលកន្លែងនេះវាសារតែខ្ញុំដាក់ 500% អូខេมันបានកើតទេអូខេកន្លែងនេះយើងដាក់ auto វិញហើយមាន color ដែរ colorអូសេដសាពីឈើអត់ color ទេយើង apply ម្ដងទៅអូខេបានប៉ុណ្ណឹងបន្តមកយើងចាប់ដើមចូលកន្លែង insert ដែរខ្ញុំជ្រើសរូបភាពមិញដែរបន្តិចជ្រើសខុសគ្នាណាមិញឥឡូវខ្ញុំចូលកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះមកខ្ញុំដាក់វាទៅលើអូខេខ្ញុំចាំចូល position នេះក៏បានដែរខ្ញុំដាក់វានៅកន្លែងហ្នឹងមកដាក់រត់លើយើងឥឡូវយកទៅនេះវិញទៀនធម្មតាចុះដាក់អេអូខេពុះសិនមកវាវិញចឹងអូខេយើងដាក់វាទៅលើចឹងមកអូខេកុំឲ្យលើពេកយើងដាក់វាមកជុំមករមោវាមកណែមកវាស្រេវាបានមករមោវាអូខេប៉ុណ្ណឹងហើយមកកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ថាប្រជាជនកម្ពុជាអូខេខ្ញុំចុចឲ្យសាបឥឡូវខ្ញុំចាប់ដើមគូមកខ្ញុំគូត្រឹម
nâng tầm cron nó tù mình tầm này hãy cho mọi người lên lên tích ở đây rồi chào phòng tầm chia đại trong và đàn tích ở đây hãy lấy sao đi bây giờ đã đuối dương cho thực lệ nhờ format này mới dương độ vô hả ní dương lục vị tranh dương mó hãy tầm mó dương bật nơi bật thằng cao dương cho được lấy sắp ảo là như mối dục lên nô ảo là như mó chuyện nhận mó lấy chọc đang vấy vấy bây chân chạy Campuchia press bây chìa nà chạy Campuchia bây chân chạy Campuchia thờ mối chết sắc ná Moha to chừng so đập to chừng rụp ra mặt sàn ok mình thờ mũi cái này chúng đã chúng đã rụp mũi chúng đã cái này nhờ tay chúng đồ ăn lê sẵn đồ phun đã ăn lê sẵn đấy ai dân cho cái này insert đi mũi dân cho cái này cho cái này symbol đi mũi dân dùng lấy symbol này máu dương cho cái lệnh à lấy những rụp đi muối á dùng insert vậy á hay một tờ máu xem vô rụp đi muối dùng insert một tiết đã biết là cái này muối đã cái này hay một tờ máu chọn về select về chọn về nhà máu insert muối bàn này cái à lấy phone này xem trong đồ về từ chụp phone bật sẵn à lấy xem trong đồ phone về từ chụp phone nâng tế xem cho cái lệnh home ai dùng trực lệ nhiều máu khi nhóm dùng lệ nhờ khmer os mô la nhiều máu trực lệ nhiều máu làm đại đẳng đẳng tình là ní chung phí dụng tình ok còn nắng ai cái lệ ní nhóm đô cua viết đại tới chú cua bài toàn cái chơi nhóm bài toàn không tự đặt bài toàn máu tạo lịch trang tình nó còn nắng không ok còn nắng ai dùng tiền dùng lệ lương tình còn nắng quá này ok nó lên khả nế chúng đặt sạp một tìa đây khi mạch copy anh ấy của bán mình copy control C nó mình control V nó đặt mấy đặt lên đi đặt lên đi chúng đặt tha lên đi chúng đặt tha lúc anh chơi nhỏ chúng đặt tha khét cổng nhé khét ok khét cổng anh ấy chúng đã tầm đó cổng xiêm riệp ok xiêm xiêm riệp ok xiêm riệp in thơ mùi mốt chúng đã sọc khăn sọc khăn chúng đã sọc khăn nó sẽ đã sọc bọc nhân tới đạn cổ thống ông có thống một tờ móc khai khung khung sân cán khung sân cát khung sân cát nhưng đã khung một nhân tế đã khung liền đáy ok em tờ bó chúng đã nơi việc hàng nế bó hãy chụp rùi tự định nế anh ấy chúng đã đủ phân tự định nó ok ai cái này bạn ok bạn đang bán đấy đã về chrome tìm nó ok đấy ai cái này copy một tiết control c copy một tiết nhưng vô viêm đã đang chrome này một tiết đấy đã tha lê nhé lục cho con thân lê lên lên bao hà cái phần màn là thao chúng đặt lên hà sập những mình thơ môi mó chúng đặt tha siêu phâu cũng nợ lên siêu phâu cũng nợ
lịch để mong lịch mà thằng lịch hay xôn pi để mong các bạn tìm mang là thằng các bạn mua chẳng phô kiên nhé pi pi bốn bọc hay như thế hả kế hay một tiệm mong mình đặt cho nằm nắm people nó pay cho mỏ ok mấy cái này khi em đổ phần để cho mỏ lấy chúng tôi tuyển tính đặt mà thì cho mỏ nó đập pí ok lấy những tiền về win tính mỏ đấy tiền cho mấy chỗ anh về này là people nó pay cho mỏ tiền về tuyển tính ok hôm nay ai mà tập nó không được anh thông tin anh ấy ai cho format nó nhưng xem đồ play color nó đã phô miên đi nó ok mà tập sát lợi dương tình nắng hay đó mà tập nó không đã tha lấy nick không đã tha sớm một không nợ đấy cho lấy insert đấy xem vô lấy sát máu xem cho lấy nick google lấy nick phôi mà thật sự một công nợ xong bột công nợ thì thế tập máu gì bật dần máu hay lấy xem dục lấy hôn máu nhóm vô lấy nến buồn nến vừa nến đá buồn nến chén nến lấy hôn vừa nến hay xem đã đang đặt tính máu cái đầm tí hay cho thông tí rồi print tí cái một con nào để nó tờ bị ban chân rồi hái cứ nhưng không preview mà sẵn nhưng preview sẵn này các bạn mình chẳng hay chơi small về chứ à lỡ bây giờ bạn các bạn chẳng hái nhưng chấp đam cu tận tự bị crom á lấy trong cu tận bị crom trong chân được lấy những muối lớp chúng tôi lấy insert insert những cái trang mà những lúc pi cái mỏ giúp nâng cái mỏ những pi này cầm tiền mình thơ mới được ok rồi cũng phải những thơ các bạn đấy như thế những tiền này tự lượm tiền mỏ nè đấy rồi thông phí và nó sẽ lấy nick đó chmua ô tô niệm tro cool niệm tro cool niệm tro cool là cái này ai niệm khuôn tự ruộng ok niệm khuôn tự ruộng niệm khuôn tự ruộng hay một cái này khi ông đặt nơi cái này khi ông cụ bật cái này mùi tiết để mày đặt hệ mùi tiết à lớp trong chỗ này rồi ao này máu hay trong chỗ này đi trong chỗ này trò thay bò này máu trong cụ cắt cho pi nữa cái này cắt cái này máu à lớp trong lỗ bọn này chó bọn này chó mày đặt hệ ok ông đặt việc đá chỗ này hôn máu đặt việc đá gì máu cái này cứ chúng đã tha so là tăng nhé anh bật được cái này cho lên nó cho lên được cái này cụ cắt lên nó được nó từ pi đấy ok mình ta mong lục vô irasai này mó chụp lên nó chúng đã tha niêm chia so là tăng ok chia so là tăng ok là tăng không biết tiền bên tôi sorry nhưng tính nó ok cái này niêm tro cool niêm tro cool niêm tro cool là cái này con chrome này chúng ta tha niêm tiền ruộng ok niêm tiền ruộng niêm khuôn tiền ruộng ok niêm khuôn
ruột. Ok, mình tựa mó. Mình đang ngay, đọc bên gồm đã xin chiệt mó. Ok, xin chiệt, ai cái này ní. Một nơi đã bên trong một cảm tích mó. Ok, phần nấy. Ok, phần nấy. Tôi tự lươn tính mô thay đi. Không biết nhỉ. Đại quyền chẳng, ok. Anh ấy đã lươn lươn tính mô, ok, anh ấy rung lươn tính mô. Ok, anh ấy lươn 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 tính đấy. Một tựa tính mô, anh ấy bật nát, rung lươn tính mô. Anh ấy nâng mô. Ok, ở cùng chân rồi cả tốt sản lý sản tâm yên dương nâng quên tiết nâng phương tỏ tiết đấy cháy cùng mọi dương cả tốt sản lý dương mình cả quên bê tư dương thuyền trướng đấy cháy cùng phê tốt sản lý vi tố tp bọc chân bàm tỏ tiết xong ở cùng chân rồi cả tốt sản lý hay cùng phê chui chân subscribe channel bọc chân bàm phong xong ở cùng chân xong chung rập liếc chụp nha nâng yên quả tiết xong ở cùng xong chung rập liếc.